Хуссар Ирыстоны программӕ Мах иумӕ фӕуӕлахиз стӕм-ы фӕлгӕтты арӕзт ӕмӕ реставраци цӕуынц Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕн цыртытӕ. Проект ӕххӕстгонд цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы президенты финансон ӕххуысӕй. Иу ахӕм ӕфсӕддон намысы зал арӕзт цӕуы Къуайсайы астӕуккаг скъолайы дӕр. Къуайсайы скъола дӕр мӕнӕ Путин сыхсатӕ радта стай азмӕ Уӕлахизы бонмӕ. Хӕусы проекты мах дӕр балӕууыдыстӕм. Ӕмӕ нӕ фӕнды мах дӕр нӕ ветеранты ном куы адӕттиккам нӕ кӕстӕртӕм бирӕ ӕрмӕджы хуызы, кӕм дуры хуызы, кӕм документты хуызы. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕ бафӕндыди Залбайы Войславы саразын. Музейӕн рахицӕн кодтой скъолайы дыккаг уӕладзыджы къӕлидор, уымӕн ӕмӕ ахуырадон уагдоны нӕй сӕрибар хатӕнтӕ. Иумиаг базырдӕй сфӕнд кодтам, цӕмӕй дыккаг уӕладзыгы коридоры саразӕм Ӕвсы зал боевой славы. Хорз нын рауайджени, куы нын фӕуа арӕзтуат. Ныридӕгӕн уал уыцы проекты хсӕтӕй спайда кодтам мӕ дыккаг уӕладзыг сремонт кодтам. Скъола арӕзт куы рцыдис, уӕдӕй фӕстӕмӕ ремонт нӕ уыди. Арӕзтадон куыстытӕ конд цыдысты скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн сӕхи тыхтӕй. Сремонт ӕй кодтам. Ремонт стыр хайад райстой сӕхуыдтӕг хистӕр къласы ахуыргӕнинӕгтӕ, афтӕ ӕвзонг ахуыргӕнджытӕ. Нӕхи тыхтӕй йӕ сарӕзтам. Материал ӕрмӕг ремонт кӕнынӕн ластам Чъребайы магазинтӕй, ам уӕййаг кӕй ис, уый тыххӕй ма нын уый тыххӕй гыццыл сӕ расу-басу зын вӕййы машинӕ нын кӕй нӕй скъолайӕн, уый тыххӕй. Кӕд нырма музей афтид у, уӕддӕр тагъд рӕстӕджы ам фӕзындзӕн егъау архивон ӕрмӕг. Къултыл фенӕн уыдзӕн, Къуыдаргомӕй хӕстмӕ чи ацыд, уыдон къамтӕ ӕмӕ кӕм хӕцыдысты, уый фӕдыл информаци. Дарддӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй цы бынаты сремонт кодтам, уыцы ран ӕрмӕг къултӕ сфӕлындзӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ куыст кӕнӕм, куыд Залбайы Войславы, афтӕ мадзӕлттӕ уадздзыстӕм. Бирӕ мадзӕлттӕ нӕм ис программӕйы ацы Уӕлахизы бон мах нӕуидӕр алы хатт дӕр нысан кодта бынаты мӕнӕ Къуыдаргомӕй чи фӕцыдис хӕстмӕ ӕмӕ чи фӕхъуыдис, уыдоны уыдонӕн хицӕн къуым сараздзыстӕм, сфӕлынддзыстӕм. Афтӕ нӕ фӕнды мӕнӕ Къуыдаргомӕй СВО-йы чи ис, уыдонӕн та хицӕн къуым саразын. Уый фӕстӕ куыстытӕ рахиздзысты уынгмӕ, ам кӕрты фӕнд кӕнынц цырт сӕвӕрын. Ахӕм къуым фӕнды саразын уынгы, цӕмӕй сӕ ном дӕр, сӕ хыгъд дӕр уыцы ран уа, мӕнӕ Къойсойӕ чи ацыди. Хъӕутӕй алкӕмӕн йӕхи сӕнарӕзт ӕрцыди мыггаггай. Заститӕ сарӕзтой, Лбуртӕ сарӕзтой, Хуыгатӕ аразынмӕ хъавынц. Мӕ уыдон сӕхи скад кӕнджысты сӕхирдыгонау сӕ мыггаджы сӕфт адӕмӕн. Фӕлӕ мӕнӕ Къойсӕн йӕхи мидӕг бирӕ алы мыггӕгтӕ сарди. Ӕмӕ мӕлгӕ дӕр ама кодтой, ныгӕд дӕр ам сты, бирӕ зӕронд ветерантӕ чи уыд, уыдонмӕ. Мӕн та уыдоны ном фӕнды, цӕмӕй уыдоны ном дӕр ма ферох уа. Иудзырдӕй, горӕт Къуайсайы цӕрджытӕн дӕр фадат фӕзынд сӕ хъайтарты ном сӕнусон кӕнынӕн. Уыцы хъуыддагӕн та ӕнӕмӕнг у ахӕм музейтӕ ӕмӕ цыртытӕ аразын. Четкъуты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд. Абон.